Rydyn ni ar ein ffordd i Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam! Ond mae'r Balalŵn wedi rhedeg allan o egni. Mae angen egni siarad Cymraeg ar y Balalŵn i gyrraedd yr Eisteddfod. Ond lle mae'r lleisiau'n cuddio?